Miss Rinjimi, executive fans, die hard fans sālaga pamda leili. Mathālāk eina rāda leiya. Chairman, come on. Awaba 1. 0. Singlui, singluida pamda leiya. Number 6 na ball singlaga. Chairman, clear sāra ball chi. Number 9 na police, sāhaokida police thāda yongtaidai. Laga out now, thāshok haira. Shimi the YouTubers. Out throw sālaga. Number 6 na singda ball hi. Ball hi singkafada leiya. Clear sālaga. Shimi. Mister Shimi. Ready? Wow! Wow! Oh, thaihaolu. Iya. Thāsei. Mathāyarei chi. Shimiwui chi thapngaida sākazum theinei. Mathāi. Shimkhurna chi. Awavaina. Point hi Nagaram 20, Tangkhul Avenue 19. Herlakha, sālei. Oh, singri hairei. Ashiwui right wing, Mister Tommy, former chairman na singri hairei. Chairman na singda lei, mi khanili ana tackle sālaga murder sālaga pass rishok hairei. Offside mithurei. Chieina Thanena pass sālaga goal mathāida machura thura. Chairman player sākhuirei. Shimi tamna. Yes. Force mihairei. Force mida free kick sālei. Offside. Offside mihairei, judge na. Offside nei. Executive wui number 8 na thak wui tuidang reodang leinei. Rapid thāda yongdang leiya. Chairman na kathak tālila khamachut thura. Machut chieina Olive na kathak shanghaira. Rocha. Singda leiya. Khailakha. Oh, defender. Ashiwui defender. Ashiwui defender na ball eina save sāhaira. Khangareo hi mathāda leiya. Mister Executive Willie, Mister Umram, corner kick sākida pamlei. Corner kick thakhaira. Player sāhaolapai. Number 8, 17 singlaga. Pass 18 li pass mida leili. Oh, 8 li. Thailaga. Aiya, save sāhaira. Number 7 singhaira. Number 6 pa mathāda leiya. Ball mi khani kathumlana tackle sāshokhaira. Out tāhaira. Executive pashiwui throw na. Executive wui coach Mister Maya mangningaira. Number 8 na thailaga. Out. Shokhaira. Corner kick. Alui, alui. Corner kick. Tawin Mister. Number 17. Number 17 wui ni. Number 19 na pass sāda chairman player sāhaira. Player sālaga number 12. Thailaga out kathā shokhaira. Mathāda lei khangareo hi. Executive pashi ning mateopaimei. Ashina khui chila, ishina yingser kada ningnei. Ishina khuila ishi pushinei. Thailaga save. Keeper na mathālāk eina save sāhaira. Executive wui fans bing chi ayar shokshok miser. Keeper na thailaga save. Former chairman na. Thai vice chairman da khangai thalala. Marar thukida. Vice chairman na all the papers thailaga. Number 10. Marar thura. Nalala marar thura. Shokmihaokida. Awamashina throw haira. Handball. Handball lāngda free kick midalei. Number 9. Number 9, number 10, offside kick. Offside. Number 10 na singluida lei. Number 6 na singluida. Number 6 na singluida. Oh, out. Executive pashina throw sāra. Yarmi, bullet paki na. Olive na singlaga. Mister Salem Sona pass mihaira. Salem Sona singda leiya. Mathālāk eina singda leiya. Shimina. Shimina goal thailaga. Number 17. Mister Control mathāda leiya. Player singda, Mister Ningcham singlaga Olive ramli singhaira. 6 na milaga 17 counter thālaga marar thura. Mathāda lei, Ryohi. Kachikathāna nathumwui self portrait sketch sāngasak Foxwui tea stall vākhuirāmi paira, lupā shākhamang e. Pailāk eina sketch sāmira, nathumwui hāngki chieina. Self portrait khuingaiakha, lupā shāshā eina discount tākahaina hi artist na yekki jiko. Chieina hiwui offer hi nathumna enjoy sāpai. Announce sāmida lei, sketch sāngaiakha, kachikathāna sketch sāngaiakha, sāngasakngaiakha, sorry, lupā shākha hendala mipai, kha minimum price chiva shākhana. Chieina arui haophok haira, rāmipaira. Mayarnaola, shanaola, rāmipai. Counter tālira. Keeper na mathālāk eina clear sāmira. Clear sālaga, ishi captain na clear sāshok leira. Number 6 na sālaga. Vice chairman clear sālaga, machuthukida. Ningchāngna goal thailaga away kathak shokhaira. Mathālāk. Volley vak chi kathāda leida. Volley hi kathāda leida. Alamana pass minai. Awavashina singre, 21 na singda lei. 10 na singda lei. Number 9 na attack sākhavai sāda lei. Number 9 ball singda lakha. Clear sālaga keeper na save. Keeper na mathālāk eina save sāmira. Keeper hi mayong na mathālāk eina lei. Number 9 na corner kick sāmira. Crossing ungchaina. Number 6 na sāmira. 17 na okay. 21 na pass sāmira. Throw. Throw sālaga keeper na mathālāk eina save sāmira. Number 10, eina number 10, khani ungda lei. Kha 10 na, 10 na out, kashoira, 10 na out haira. Point here, Tangkhul Avenue 11, Nagaram 2. 17 na khuisinghaira ball hi. Pass mitaira, kha defender na clear sāshokhaira. Nagaram 3, Tangkhul Avenue 11. Zathai thai. Number 17 na free eina mishokhaira. Number 17 na sing. Shimi number chithāna chāna. Vice Chairman clear sālaga. Khuili heading chi Kuisamna khethaira. Mathai. Number 13 and number 9. Sālaga number 13. Keeper na thangshimla. lei. Ball chi chipa china ngareosāmilo. Oh, ngareo haowa. Winning point, Tangkhul Avenue 15, Nagaram 4. Ingai ho mai da. Mo kau sna sida. Tangkhul Avenue 16, Nagaram 4. Nagaram pasi khamar mai kau samna ya. Wow, keeper, mayang thāda yonsukhaira. Nagaram 5, Tangkhul Avenue 16. 17 singluida lei. 17 singlaga, Shimili pass sālaga, Shimili pass khamshuida pahomda leihuiya. Keeper na clear sāmira. Number 10 na rākhuida, number 10 na rāpaishanda, number 10 na khuiluira. Captain na, thālaga goal, thālaga away. Goal napkha yanglaga thālaga shot sāya kha goal vak. Yano, mangatar thukida away, away goal khuira. Nagaram 7, Tangkhul Avenue 16. 7, 16. Mathānna lei. Tangkhul Avenue 17, Nagaram 7. Paida lei. 17, 7. Six la singlaga. Half time. Half time taira. Semi final wui hi half time lei. Score hi awaba 1. Nagaram 8, Tangkhul Avenue 17. Score hi awaba 1. Executive 0 lei. Mathālāk eina hotnada lei. Khaninishi, kashap kashap ngareoda leilei. Kashap kashap ngareoda leilei. Chi shurada leibing, players bing vang. Fans bing china. Mathālāk eina practice nei, tada nei. Okay, kathā chi mathālāk eina mizā. Next return li va, mathāmeida ngareoshapkhavai. Ishi medic, ishi request sālei, executive version medic. Kodalei. Mathānna ngareohaira. Players khaninishi mathānna ngareohaira. Volley wui score hi kathāda zatki khala chang? Oh. First set hi Tangkhul Avenue na yuira da pao mirada leiya. Nagaram set kaphaning ngareoda leiya. Nini ship kaphaning ngareoda leiya. Chi ning sita haise. Yuilala, yuilala. Tangkhul Avenue 17, Nagaram 10. Ngareona kaji hi phaningmila kaji laolāk eina ngareorumsa. Nagaram, thālāk eina ngareoda leiya. Tangkhul Avenue la, thālāk eina ngareoda leiya. Tangkhul Avenue 18, Nagaram 10. Khangachida khangareomili challenge sāshapda lei hi maningmana. Women's soccer. Women's soccer hi. Women's soccer hi semi final hi Chucks eina Women Executive. Women's soccer. Chucks versus Executive. Nagaram 11, Tangkhul Avenue 18. Iwui referee hi Mister Yirmi. Tiulalan wui chairman, Mister Yirmi na sāmihaoranu. Women's soccer wui chi. Mister Ringphami. Mister Ringphami na. Mister Ringphami. Women's soccer. Women's soccer wui nana chance sāmilu. Aruiwui women's soccer hi pamra. China teams khani hi ready. Tangkhul Avenue 19, Nagaram 12. 19-12. Hello. Women's soccer semi-final hi executive eina judge kashi rera, chieina ready sāmilu. Field foul. Supporter fans bingla shurpaira. Women soccer semi-final wui vang khangarān sāmihaoranu. Aruiwui women soccer hi vice saura. Chieina judge Mister Ringphamina kha sāmilāklu kaji saklāk eina. Judge Mister Ringphamina kha sāmilāklu. Chieina teams khani china Judge versus TBCI executive. Hi aruiwui women's soccer hi ngareokida pamda khaleina. Chieina teams khani china field li kha zangmihaolu da saklāk eina. Volley hi first set Tangkhul Avenue yuida khaleina. First set Tangkhul Avenue na yuili, second set hi ngareopamda lei. Judge versus TBCI Youth Executive. Soccer hi mihaora arui. Chieina players. Yuilala, mayuilala, chieina, ashina yuihaowa, ishi thihaowa da ning teosuida lāngsāhaisai. Ithum ringphālāk eina ngareorumlāksei kaji hi unit kachivali hāngkhangaina. Mingyao. Mingyaona mathālāk eina strategy yeklakha. Second half li Jihosang vai ngarānda leiya. Executive wui vang da atam chikalaga. Ishum hi coach sāmida lei. Kachithei sāluishitda lei, judge, players bing chi field vak zangmihaolu. Women's soccer semi-final. Semi-final. Women's semi-final. Judge versus TBCI Youth Executive Women. Hi arui mihaora. Executive bingla, field vak. Executive bing chi, nathumli ngareohaosāda kaphāna, volley yanglada chihok vang maningmana. Volley khangareo yanglada chihok vang maningmana nathumli. Chieina thāda, takui kuina thāda, field vak khavā mihaolu cho. Second half. Come on, executive! Team executive all the best. Team all the best. Chalo. Tangkhul Avenue wui chaplain, Ojā Ringphami sāmi. Tangkhul Avenue na yuilaga, semi-final, Tangkhul Avenue yuilaga. Women's soccer semi-final, executive versus judge. Final, best of five. Arama final va best of five eina sāhaora, Tangkhul.